Życie, jak wiadomo, to jest droga nieustająca. Zaś na Bahnhofie i zaś realizujemy Pierombol. Podcie. Pierwszy raz w życiu chyba uciekł mi pociąg. Odjechał 10 metrów przede mną. Moja wina. Już wiem, na czym polegał błąd. Zapomniałem, że dzisiaj jest piątek 13. Trzeba być wielce uważny. Może jak już tu jesteśmy, byśmy poszli do Muzeum Śląskiego. Co ty na to, moja asystentko Aleksandro? Chodźmy. No! Wow! Masz takie we Wrocławiu? Takich nie mam. Tam! Słuchajcie, Muzeum Śląskie w Katowicach. Patrzcie, jaki fajny kod. I od pewnego czasu jest tutaj wprowadzona taka fajna nowość, że zwiedzać to muzeum możecie sobie niekoniecznie z przewodnikiem żywym, który Was oprowadza i tłumaczy, tylko z audio przewodnikiem, którego możecie sobie pobrać z takiej ulotki na przykład, albo z QR-koda, których tu jest dużo w różnych miejscach, albo ze strony muzeum. A zresztą patrzcie, skanujecie sobie koda. Aplikacja przewodnik. Ukraiński, niekoniecznie angielski, coś tam się zna, polski, no niech będzie polski. Witaj w audioprzewodniku. Siema. Kup bilet. Myśmy już zabiletowani. No a my sobie chcemy na przykład pozwiedzać Galerię Sztuki Nowoczesnej. Podchodzicie sobie do dużego, takiego ładnego obrazu, albo takiego i na przykład jesteście laikiem. I mówicie, skąd nam się dowiedzieć, co to jest? A ja Wam już pokazuję. Jan Malczewski, numer 12. Siup. Tobiasz z aniołami, Jacek Malczewski. Twórczość Malczewskiego wielokrotnie inspirowały tematy biblijne, a często powtarzany w jego obrazach elementem był starotestamentowy motyw wędrówki Tobiasza, syna Żyda, o tym samym imieniu. Muzeum kupiło go po śmierci żony. W sensie po śmierci malarza od żony. Ale czyj? Jego? No, Jedynoście. Pożegnanie z pracownią. Pożegnanie z pracownią. Jacek Malczewski. Przed nami obraz jednego z głównych przedstawicieli. Uczeń Jana Matejki wprowadził do swej sztuki elementy romantyzmu, ale wyrażając je w symboliczny sposób. Uważał, że pojęć ze świata realnego nie da się opisać za pomocą zwykłego języka. Powstał, gdy artysta po raz kolejny zmieniał miejsce zamieszkania i swojej pracy twórczej z domu na krakowskim Zwierzyńcu na ulicę Krupniczą w centrum miasta. Taki trochę Frączewski ten z prawej. Piękniś. Tu słuchajcie, strefa wyciszenia. Tu można się wyciszyć. Wyciszyłaś się? Wiecie, póki co w tej aplikacji mamy dostępne zwiedzanie terenu muzeum. Za niedługo będzie rozwijane i będzie też można zwiedzać inne części tutaj i inne wystawy, jakie się w Muzeum Śląskim znajdują. Kobieta płacze. A czemu ona tak płacze? Felix Antoniak, 28. Amazonka. Felix Antoniak, polski rzeźbiarz i medalier, żyjący w latach 1888-1974, miał w życiu i inne pasje. Ukochał góry, był uważany za jednego z najwybitniejszych polskich narciarzy wysokogórskich początku XX wieku. Są czasem równie ciekawe jak ich dzieła. To pan Antoniak, Google. polski rzeźbiarz i medalier, żyjący w latach 1888-1974, miał w życiu i inne pasje. Ukochał góry. Ja to przeczytałem ładniej. Historia kolekcji sięga początków Muzeum Śląskiego i jest bezpośrednio związana z postacią jego pierwszego dyrektora, Tadeusza Dobrowolskiego. Malarz, pedagog, a po wojnie wieloletni rektor krakowskiej ASP, był wybitnym przedstawicielem polskiego koloryzmu. Człowiek z rybą. Jan Zamojski, którego wizerunek możemy zobaczyć obok na portrecie zbiorowym Koncert Romana Kramsztyka. Elegancki gość. Obraz autorstwa Jana Matejki. Artysta był twórcą obrazów historycznych i batalistycznych. Portret Józefa Ciechońskiego 1873. Ale Józef musiał mieć branie na salonach.
Jan Matejko. W 1874 roku stworzył portret Ostafiego Daszkiewicza, starosty czerkaskiego i kaniowskiego. Ostafi Daszkiewicz pochodził z rodziny bojarskiej. Tak nazywano wyższą szlachtę na Kresach Rzeczypospolitej. Kossak żył prawie 100 lat. Proszę bardzo. Teodor Axentowicz. A w Bytomiu mamy ulicę Axentowicza. To on to namalował. Ola jest znalazła ulubiony obraz. A dlaczego? Bo jest pieseł. Patrzcie, jest Bytom na obrazie. No normalnie. A nie, Kraków. No ale no, podobne. Jaka broda i wąsy zacna. Pan Leon miał takie wąsy? No. Jeżeli byliście kiedyś w Bytomiu na ulicy Grodgera, to musicie wiedzieć, że gość malował takie rzeczy. Przed nami dzieło Artura Grodgera, wybitnego reprezentanta późnego romantyzmu, żyjącego w latach 1837-1867. Malarz był uważany za jednego ze znaczących przedstawicieli nurtu Polskiej Narodowej Szkoły Malarstwa Historycznego. Bilet. Żydówka z cytrynami. Pozytywistyczne idee drugiej połowie XIX wieku zaowocowały zainteresowaniem życiem i losem ludzi z niższych warstw społecznych. To jest fajna rzecz, słuchajcie, zwłaszcza dlatego, że nie musicie czekać na przewodnika, biegać, nadążać, czekać na grupę. Łazicie sobie w swoim tempie i wszystko po kolei oglądacie, także tak bez stresu, na chillu. Coś dla kwiaciarzy, czyli dla mnie. To wygląda trochę jak to, co ja mam na oknie. Może Józef Mieszkowski się tym inspirował. O, YouTube, nie banujcie. 22. Łuk triumfalny w Paryżu. Aleksander Jędrzejewski, żyjący w latach 1903-1974, scenograf, malarz i pedagog. Był studentem Tadeusza Pruszkowskiego, którego możemy zobaczyć obok na obrazie Koncert Romana Kramsztyka. Gdzieś tu jest, o niedaleko. Tu. Bardzo proszę. Joto smola. Proszę Państwa, czuję się mądrzejszy, ale zimno. Ale zobaczmy jeszcze, jakbym sobie chciał pozwiedzać na zewnątrz, przy tej pięknej, ciepłej pogodzie, nie? Z mapą. I są rzeźmy. Spichlerz. Rzeczywiście, jest spichlerz. W 1905 roku, a jego nazwa Joanna wiąże się Bartel. z funkcjami, które spełniał w czasach pracy kopalni. Przechowywano tutaj bowiem pasze dla koni pracujących na kopalni. W pobliżu znajdowały się stajnie. Powinna być, proszę Państwa, stolarnia. Budynek, którego architektura zawiera elementy secesyjne, został wybudowany w latach 1909-1910. W czasach pracy kopalni Katowice mieściła się w nim... Co? Stolarnia. No, stolarnia zgadliście. Dlaczego na terenie kopalni znajdowała się stolarnia? Kiedyś pod ziemią stosowano wyłącznie obudowy drewniane. Na powierzchni docinano drewno na kawałki, umożliwiające ich transport w szybie i pod ziemią. W stolarni powstawały drabiny, liczne narzędzia i ich części, dzięki czemu nie trzeba było sprowadzać ich z innych miejsc, ryzykując przerwy w pracy. A nie może być przerw. Całkowicie wydobycie. Idziemy, słuchajcie, na łaźnię się okąpać. Chociaż dzisiaj dopiero piątek, także kanonicznie to jutro. W 1922 roku, po podziale Górnego Śląska na część To sobie posłuchacie, jak przyjdziecie. Tak mi się podoba ten budynek, że aż poprosiłem Olę, żeby mi nagrała koniec filmu na jego tle. Ale on mi się podoba. Jeruna. Dziękuję Państwu za obejrzenie tego krótkiego materiału. Oczywiście myśmy te muzeum zaledwie liznęli, ale to dlatego, że Wy sami macie tu przyjść i połazić. A dzięki audioprzewodnikowi możecie to robić sami sobie, bez pomocy osoby trzeciej. Sami sobie możecie być przewodnikiem i się wszystko dowiecie i będziecie mądrzejsi
Tak jak my teraz już jesteśmy super mądrzy, wszystko wiemy. To był materiał stworzony, jak można się domyślić, we współpracy z Muzeum Śląskim w Katowicach, w którym myślę każdy dla siebie coś fajnego znajdzie. Macie i sztukę nowoczesną, macie i obrazy nowoczesne, i obrazy stare, macie i historię Górnego Śląska, i różne artefakty sprzed wieku zebrane, także myślę, że coś tu ciekawego dla siebie odnajdziecie. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę i odwiedzajcie muzea. Ale fajnie to jest. Pa, pa.